Чи каналдив агат, ам кхьихь. Зун гзаф шад я хьи, икьван гъвечӀибур мастер-классдиз атанва лугьуз. Къе ина дуьньядин, Европадин чемпионриз килига, чирвилер къачу. Има последний мастер-класс туш. Чун мадни иниз къведа. Квез приёмар къалурда, чирда. Куьнени рикӀел хуьх. Агалкьунар хьуй квез виридаз. Чаз ихьтин мярекатар садра ваъ, фад-фад ийиз кӀанзава хьи, чи жегьилриз агалкьунар алай чӀавуз авайдалай гзаф хьуй. Эхир чӀавариз Дербентда, Агъа патан Дагъустанда спортдин рекье чи агалкьунар аватнава. Гьавиляй зи кӀилияр атанва чпин алакьунар чириз. Чна и кӀвалах фад-фад ийида, турнирар, семинарар кьилиз акъудда. Къарагъ зи лезги халкь,